Good morning, itu Akashvani Kohima. Aji phujur laga Nagamese khobor puri di ase, moi Bhabini Kikon. Defence Minister Rajnath Singh koise ki nijor te nirbhar kuria tu ekta option nohoi, hoile bi ekta dorkar ase. Kile koile Bharat tu tai laga sima te itia notun larai laga dimensions, juntu ajikali laga joldi bodli hoi thake dunia te olai ase, itu te double khatra log kuri ase. Tai tu juakali Lucknow te Atmanirbhar Bharat opor te ekta defence dialogue te kotha kuri thakise. Singh para ekta sovereign desh laga backbone tu takot aro nijor te nirbhar kuria sipai ase koise, juntu sima ke rokhya kuria loge desh laga civilization aro culture ke bi joton kure. Tai koise ki sorkar juntu Pradhan Mantri Narendra Modi laga leadership niche te ase, itu tu armed forces khan videshi hatiyar aro equipment te nirbhar nakuribole thik sai ase. Rajnath Singh para nijor laga state of the art hatiyar aro platforms khan banai kene sipai khan ke notun olai thakia chunoti khan jujibole tiyari kuria laga dorkar opor te jor kurise. Nijor te nirbhar kuria laga faida khan list out kuri kena Singh koise ki itu para khali videsh para saman kinia khorcha kom hua he nohoi, hoile bi civil sector te bi multidimensionally labh kurabo. Nagaland Deputy Chief Minister TR Zeliang koise ki NHIDCL tu National Highway 129A Peren Dimapur rasta ke manu khan ke bhal para cholabo nimte thik kuribole aro banabole kam khan uthabole bharosa dilaise. Zeliang ekta tweet te koise itu rasta laga hissa te construction kam khan age laga contractor ke terminate kuria nimte bon thakise aro notun firm tu kam nimte tai laga appointment tarik pabole baki ase. Tai koise NHIDCL Executive Director tu Friday te ekta meeting te bharosa dilaise ki itu interim period te tai khan repair aro maintenance kam khan kuri jabo. Deputy Chief Minister koise rasta asol tu package 2 Peren Jalukie laga kunba hissa te gari berabole diktar hoi jai, itu para aha jaha kuria manu khan ke dukh hoi thake. Wokha Deputy Commissioner Ajit Kumar Ranjan para janani dise ki National Highway 2 te unauthorized structures khan tu jobor para aha kali hatai dibo. Itu mamla te janani dia tu homoi rakhi dia te unauthorized structures khan hatai dibole age laga janani khan khotom hua loi kena issue kurise. Pradhan Mantri Narendra Modi aji phujur 11 baji te Akashvani te Mann Ki Baat karyakram te desh te aro videsh te thakia manu khan logote tai laga bhabana share kuribole ase. Itu tu hodai moina radio karyakram laga 102nd episode hobo. Karyakram tu Akashvani, Doordarshan aro Narendra Modi mobile apps laga pura network te broadcast kuri jabo. Karyakram tu Akashvani, DD News aro Information and Broadcasting Ministry laga YouTube channels khan te bi live stream kuri jabo. Akashvani para karyakram tu thik Hindi broadcast piche te alag alag regional kotha khan te bi di jabo. External Affairs Minister Dr. S Jaishankar para All India Institute of Ayurveda ke holistic wellness promote kuria nimte tarif kurise. Dr. Jaishankar tu juakali Nai Delhi te Ayurveda Institute visit kurise. Tai World Health Organization para traditional dawai khan wellness laga holistic concept tu dunia bhor te promote kuribo nimte ekta global center banabole recommend kuria laga opor te dhyan di kena koise. Minister koise Bharat tu Jamnagar, Gujarat te traditional medicine laga global institute banai kena tan kodam loise. Father's Day tu aji dunia bhor te mani ase. Din tu hodai sal June laga third Sunday te mani thake. Din tu baba aro baba nishina khan ke aro tai khan laga bacha khan ke dangor kora balidan khan ke samman kure. Nagaland te tu girja ghor khan te fatherhood samman kuri kena tai khan laga bacha khan laga jivan te role khilia laga samman te special services loi thake. Emmanuel College Dimapur tu first Inter College Basketball Championship te National Institute of Technology, NIT ke juakali final khilia te JV Rice Foundation Basketball Court, Signal Angami Dimapur para harai di kena champion olai jaise. Emmanuel College tu 1-1 score kuria piche te 5 minute aro dhali dia homoi te NIT ke 85-81 para harai dise. Maiki laga category te Kohima Science College tu Sazolia College ke 32-28 para harai dise. Department of Youth Resources and Sports Nagaland para sponsor kuri kena Dimapur District Basketball Association para host kuria te pura milai kena tournament te 14 teams hissa loise. MLA aro Advisor Youth Resources and Sports Keoshu Yimkhiung jun final khel ke grace kurise, tai para prizes khan bhag kuri dise. Jitia maiki aro mota category duita ke bi trophies aro certificates logote 40,000-40,000 dise. Tate runners up khan ke trophies aro certificates logote 25,000-25,000 dise. Aji phujur laga Nagamese khobor yate ses kuri ase. Apni khan sob karne bhal din hobi.